Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillah wa musalliyan li Rasulillah, wa tabarrukan li jami'i awliyaillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma barik lana fi Rajaba, amin, wa Sya'bana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para kiyaè, jhughânan para èbhu nyaè, para asatidz, ghuru-ghuru ngajhi, kapala-kapala lembaga pendidikan Islam sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi, utamaèpon yang kita hormati dan kita ta'dhimi guru-guru kita bersama, ghuru abdhina sareng ghuru ajunan sadhâjâ. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Marham, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Sa'di, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Fadli, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Abbasi, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Maskur, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Abdul Aziz, Kyai Abdul Khalid, Kyai Zainal Ubaidi, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn, sè dâ' ka asma-asma aghung ajunan abdhina ta' kongang nyebbhut sèttong per sèttongnga. Namon sedikit pun ta' ngorangna rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Samoghâ'â Allah sanantiyasa aparèngna parlindhungan, èparèngna barokah omor, kasèhatan sè samporna, èparèngna istiqamah abimbing abdhina ajunan è dhâlem jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, seseppo kampong, pamangku dhisa, utamana Bapak Kapala Dhisa Gilang, èngghi, beserta segenap perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, jhughânan kita doakan samoghâ'â para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ kèngènga partolongan dhâri ajunanèpon Allah, èparèngna kakowadhân saèngghâ èparèngè kamampowan è dhâlem mangemban amanah, bisa ajhâlânnaghi roda pamarènta'an dhisa kalabân saè tor samporna, saèngghâ dhisa Gilang dan sekitarnya èdhâddhiyâghina dhisa sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bhâlâi. Musibah dhunnya langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Keluarga besar Sahibil Hajah Bapak Haji Karnan, èngghi. Sareng Bapak Muhammad Romzi, sadhâjâ sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati, Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, para undangan, muhibbin, simpatisan, masyarakat Gileng dan sekitarnya sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah. Tantona bânnèna mong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â paghi' neng è alam akhèrat. Kalabân kèngèng rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ-moghâ sadhâjâ bânnèna mong along-polonga neng è alam dhunnya, tapè èpapolonga paghi' è bingkèngnga para ghuru, para ulama, è bâbâna mandhârâna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân syafa'atèpon sadhâjâ areng-sarengnga maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah, tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna para ghuru, para ulama, para seppo sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto. Kalabân katerbatasan bâkto, jhughânan katerbatasan kamampowan abdhina, katerbatasan kamampowan pangaonèngan abdhina, karna èstona ongghu sajatinya sè bhâdhi molang è sa'at samangkèn ka'dinto adalah guru kita bersama, Kiai Haji Musleh Adnan. Namong beliau èkasokanè sareng Ghustè Allah mangkèn ghi' parappa'na songkan, sehingga beliau ta' bisa nyambhâdhâni undangan keluarga besar Abah Karnan. Bânnè kèng ta' ngèstowaghina, namong mungkin ka'dinto sè ampon ètakdir sareng Ghustè Allah. Kita doakan samoghâ'â beliau ka'dinto èparèngana dhuli pulih kembali. Èangka'a sadhâjâ panyakètta, bisa abâli polè ada'wa, aparèng bhâbhulângan dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong atas kaikhlasan du'aèpon para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Para rabu, sabellun abdhina tor-mator, parlo èkaghâli, tuan rumah mangkèn panèka padâna bân orèng ngandung. Orèng ngandung ka'dinto biyasana para rabu kadhâng pangaterro bân kanyataan ta' padâ. Èngghi napa èngghi? Kadhâng sè èkaterro lakè' ternyata dhing lahir pas sami, mangkèn sè èkaterro Kè Musleh ternyata sè kalowar. Èngghi jhâ' pas cekkel ternyata. Èngghi napa èngghi? Torè patang narèma. Ka'dinto ampon la ghâris. Mungkin lambâ' neng è Lauh Mahfud ampon ètolès jhâ' bahwa hari ini, detik ini, panjhennengngan èpaksa kaangghuy mèrengngaghi bu-dhâbu tor pamator dhâri dhân kaulâ. Èngghi napa èngghi? Bân manossa sè palèng ontong panèka bânnè manossa sè palèng bânnya' dhunnyana, bânnè sè palèng tèngghi pangkaddhâ, bânnè sè palèng ghântheng bân raddhin robâna, tapè manossa sè palèng ontong panèka manossa sè ngaollè ridhona Allah. Lah, sè dhâddhi partanya'an samangkèn, pasèra orèng sè ngaollè ridhona Allah? Nabi Musa ka'dinto pernah mator langsung ka Ghustè Allah. "Falamma naja Musa rabbahu qala, kaifa analu ridhaka ya Rabb?" È bâktona Nabi Musa amonajat dâ' ka ajunanèpon Allah, Nabi Musa mator ka Ghustè Allah, "Kaifa analu ridhaka ya Rabb?" Kadhi ponapa carana, Ghustè, manabi abdhina terro ngaollèya ridhona ajunan? Qala, Allah Ta'ala ajâwâb, "Ridhaya fi ridhaka li qadaya." Tang karidhâ'ân rèya bâdâ neng è ridhona bâ'na narèma tang pastè. Dhâddhi, ta' ollè kacèwa. Ta' ollè kacèwa. Mon panjhennengngan kacèwa, ta' bhâkal ngaollè ridhona, karna panèka ampon pas. Kaènto bânnè namong urusan pangajiân kadhi kaènto malolo, tarètan. È dhâlem sadhâjâ aspek kaodi'ânna kaulâ ajunan. Andi' lakè, andi' binè sè ta' sasowai kalabân abâ', ka'dinto ampon èpastè, kodhu narèma. Andi' lakè ghântheng ghâllu, saompamana. Bâdâ sè andi' lakè ghântheng ghâllu. Mon jhubâ' ghâllu cora' bânnya'. Andi' lakè ghântheng, sokkorèn. Ah, sokkor panèka para rabu, cocok. Cocok ka paparèngnga Allah. Ampon la ngoca' cocok sapanèka panjhennengngan, insyaallah ètambâi nikmat panèka. Èngghi napa èngghi? Bherri' sè ghântheng, cocok, Ghustè, cocok. Kaènto ta' osa ghân negghu', ghân ngabâs, la jembhâr atè. Èberri' sè raddhin, cocok, Ghustè. Panèka mon sambi ketto'-petto' ta' nodhusi. Èberri' lakè sè bâ'-jhubâ', cocok, Ghustè. Panèka aman, ta' kèra majantongan, Ghustè. Halo. Nèser sè è bâbâ. Ta' bahagia, kawan. Tèngghâl sambi ètolèya nè'-sakonè' marèn. Iyâ, jhâreng la kennengnga ghâ' panèka. Can sè ghellâ' kodhu ridho èngghi, mon terro ollèya ridhona Allah. Orèng kaènto mon ollè ridhona Allah, bhâkal èkabellâsi bi' Ghustè Allah. Mon èkabellâsi Allah, odi'na pastè jembhâr. Walaupun orèng nèka odi'na nyangsara. Mon ollè kabellasânna Allah, pastè. Mangkana mangkèn panèka, tuan rumah mabâdâ acara panèka selain memperingati Isra Mi'raj dalam rangka tasyakuran. Asokkor ka Ghustè Allah, ca' Madhurâna sokkor nèka ponapa? Hei. Napa sokkor? Sampèyan malolo adhâbu, dhing ngoca' ka orèng, ka tra-pottrana, ka la-bhâlâna, "Parajâ sokkor, Cong, parajâ sokkor." Napa sokkor nèka? Hah? Ki sokkor nèka asakalangkong. Orèng ghilang nèka rèng lebur asakalangkong napa bhunten? Ongghuwân. Jhâ' sakèng bâdâ pa'-bapa' bi' ghulâ ètanya'aghi. Pa'-bapa', sampèyan mon dâteng dâri alako ollè pèssè sakonè', pas èjhuluwaghi ka rajina, rajina sakalangkong napa bhunten, Pa'? Nèka para rabu. Èberri' bâlânjhâ sakonè', cong macocong. Bâgiyân la asakalangkong, ghulâ sakalangkong ka'dâ' nèka. Masalah korang, mo-tomo marèn. Èngghi napa èngghi? Sè penting sakalangkong ka'dâ' èngghi. Èngghi. Pa'-bapa' lebur asakalangkong napa bhunten, Bu? Pas ta' nyaot pa'-bapa'. Èngghi, bu-ibu nèka luar biasa, para rabu, kadhâng ghu-lagghu rèpot, aghuring tahu, kadhâng ghi' abersiyan, ra-kora ghi' sempat abâdhi kopi, ketika kopina lastarè èatorraghi ka rakana sè alèngghi neng è amper, ka'dinto kopina, Ka', ra-kèra rakana panjhennengnganna sakalangkong napa bhunten, Bu? Oh, padâ berarti rèya. La padâ ta' sakalangkong. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sokkor panèka mènangka ghâmbhârân dâri tandhâ-tandhâna orèng sè andi' iman. Mangkèn ka'dinto para rabu tuan rumah, ka'dinto mabâdâ acara ka'dinto dalam rangka tasyakkuran. Èpapolong kalabân Isra Mi'raj, ka'dinto mapan. Saè napa ta' saè? Ka'dinto sèttong parkara sè sanget berkaitan. Isra Mi'raj ka'dinto urusan iman. Èngghi napa èngghi? Bân tasyakkuran ka'dinto mènangka wujud dâri kaimanan. Para rabu, dân kaulâ èmot bâdâ sala sèttong hadis. Ka'dinto Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu, "Innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbu." Allah Ta'ala ka'dinto, saongghuna Allah panèka aparèng dhunnya dâ' ka orèng sè èkasennengngè bân sè ta' èkasennengngè. Oi. Ngèdhing. Allah aparèng dhunnya dâ' ka orèng sè èkasennengngè bân sè ta' èkasennengngè. Dhâddhi, mon urusan dhunnya, pangkat, jabatan, kakaja'an, ketampanan, kecantikan, bi' Allah Ta'ala ètabur. Sè bhâghus bân sè ta' bhâghus, sè èkasennengngè bân sè ta' èkasennengngè, padâ èberri'. Sè jahat padâ èberri'. Nèka mon urusan dhunnya. Sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, mon urusan dhunnya padâ èberri'. Kadhâng sè ta' abhâjâng èberri' lebbi bânnya'. Nèka mon urusan dhunnya. "Walakinnallaha yu'til iman illa man yuhib." Akan tetapi, manabi urusan iman, ka'dinto hanya diberikan kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah. Moga-moga kaulâ ajunan sadhâjâ termasuk orèng sè èsennengngè sareng Ghustè Allah. Lah, Isra Mi'raj ka'dinto lebbi kepada nyokorèn iman. Kaulâ ajunan ta' pernah nyapo' ka Kanjeng Nabi karena kita beda zaman. 1400 tahun yang lalu Kanjeng Nabi ka'dinto hidup. Kita tak pernah menyaksikan langsung bagaimana Kanjeng Nabi menceritakan peristiwa Isra Mi'raj, karena kita jauh, tempat kita di Madura. Kanjeng Nabi neng è Makkah, perjalanan 11 jam naik pesawat. Kita lihat è dalam sejarah bagaimana kondisi penduduk Arab, orang-orang Arab pada saat itu ketika Kanjeng Nabi menceritakan peristiwa Isra Mi'raj, kondisi orang Arab pada saat itu macam-macam, tarètan. Bâdâ sè asalla yakin iman ka Kanjeng Nabi, bâdâ sè langsung abâlik mortad polè. Bâdâ sè asalla yakin 100%, nyorot karè 50%. Bâdâ sè sajân parcajâ ka Kanjeng Nabi, akantha Sayyidina Abu Bakar. Èngghi napa èngghi? Ketika Sayyidina Abu Bakar èyatorè kabhâr jhâ' bahwa Kanjeng Nabi bercerita tentang perjalanan Isra Mi'raj, bagaimana komentar Sayyidina Abu Bakar? "Sampèyan parcajâ, Abu Bakar?" Sayyidina Abu Bakar adhâbu, "Kor ajârèya Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kor ajârèya Kanjeng Nabi sè adhâbu, ma' polè ghun aghâ' jârèya, alebbi ajhâuwân dâri jârèya engko' pagghun iman, engko' pagghun parcajâ." Sehingga Sayyidina Abu Bakar ngaollè gelar As-Siddiq. Kaulâ ajunan para rabu, ma' ta' asokkora. Jhâ' rèng ka Kanjeng Nabi ta' nyapo' barokana kaikhlasanna didikan para guru-guru kita. Orèng seppo kaulâ ajunan, kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èparèngè katabukka'an atè ketika peristiwa Isra Mi'raj diceritakan, kaulâ ajunan parcajâ. Èngghi napa èngghi? Èparèngè iman è dâlem atè. Nèka nè'mat sè ta' nèng poro bân dhunnya bân sèssèna. Karena tanpa keimanan, sadhâjâ panèka para rabu ta' bhâkal dhâddhi nè'mat. Pèssè mon ètegghu' orèng sè ta' andi' iman, bhâkal dhâddhi bhâlâi. Kakaja'an Manabi ta' èlampaènè kalabân iman, kakaja'an tidak akan pernah menjadi nikmat, bahkan akan menjadi bencana. Orèng mon ta' andi' iman, jân atamba dhunnyana, jân atamba hèsabânna, jân atamba dhunnyana, jân atamba sèksa'anna. Tapè mon ètegghu' orèng andi' iman, jân atamba dhunnyana, jân atamba amalla. Èngghi napa èngghi? Mangkana, orèng andi' iman nèka para rabu sadhâjâ parkarana panèka bhâghus. Ajaban li amril mu'minin, inna kullahu khair. Idza asabathu sarra syakar, wa idza asabathu dharra sabar. Saongghuna sangat menakjubkan parkarana orèng iman nèka para rabu, karna sadhâjâna bhâghus. Bilâ èparèngè nè'mat, orèng andi' iman asokkor. Bilâ èparèngè ujian, musibah, kasusahan, karuwedhân, orèng andi' iman nèka sabbhâr. Sokkor, sabbhâr nèka. "Innallaha wa'ada syakirina was-sabirinal jannah." Allah menjanjikan surga bagi orang-orang yang pandai bersyukur dan orang-orang yang bersabar. Nè'matta bân sossana, kabhunga'an bân kasossa'anna padâ menghantarkan dâ' ka sowarghâna Allah. Nèka mon ètegghu' orèng andi', moghâ-moghâ iman sè ampon bâdâ neng è atè panèka kalabân èsokkorè ka'dinto apa atambâ'â kowat. Atambâ'â sekken. Karna ka'dinto satu-satunya tiket kaulâ ajunan para rabu kaangghuy maso' ka sowarghâna Allah. Karna pabânnya'è ibadana, kèng mon matè, iman kaulâ ajunan locot, obus, harapan habis, kita tak akan pernah masuk surga. Parajâin dusana, kèng mon matè, imanna pagghun cekka', ghi' andi' arepan maso'. Moghâ-moghâ sadhâjâ dhâddhi ahli sowarghâ. Cuman parlo èkaghâli, orèng sè matè nyambi iman, tapè ghi' nyambi dusa, dusa ka'dinto bâuna bâceng amis, sementara sowarghâ ka'dinto kennengngan ro'om. Terus bagaimana dengan tiket iman nèka? Apa ta' berlaku? Pagghun berlaku, tiketta pagghun berlaku. Sementara mon abâ' nèka ghi' nyambi dusa, bâuna amis, panèka ghi' èsoter ghâllu, ghi' ta' bisa maso' ka sowarghâ. Kodhu èpaèlang ghâllu amissa. Kodhu èpaèlang amis. Mon jhuko' amis èyassaèn pagghun, ah. Èbâcco pagghun, ah. Dâ' remma jhuko' mon terro ta' amissa, usa pangghâng. Usa, dhâddhi rèng ghilâng ghu'-lagghu' nèka mon matè nyambi iman kèng bâuna ghi' amis, tennang. Tennang. Ta' osa sossa, è ka'dissa' ampon bâdâ alat kaangghuy maèlang bâu amis. Mèrek ka naraka. Sèra tokang pangghângnga Malaèkat Malik. Nèka profesional, Malaèkat Malik nèka ampon ngèrèng pelatihan. Dhâddhi panjhennengngan ta' osa ter-kobâter tako' matta dâlem. Insyaallah nyonyo solem dâlemma. Panèka tokang carana mangghâng. Ya, abit ta' abiddhâ pangghângan panèka para rabu tergantung budhu ta' budhuna. Mon abâk budhu, ghi' bâk abit pangghânganna. Mangkana, dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka kodhu pènter mangkèn ketika kaulâ ajunan masih neng è alam dhunnya, panèka para rabu kasempatan kaangghuy ta' budhu panèka ghi' rajâ. Èngghi napa èngghi? Karna neng è dhunnya nèka para rabu orèng alako ma'siyat nèka ghâmpang kaangghuy maèlang. Mon ghi' è dhunnya, dhusa panèka mon neng è dhunnya padâ bân èccoran becca. Adâ' remma, nyamana bersè'èn mon ghi' becca èccoran. Kèng mon la èsambi ka akhèrat dhusa nèka padâ bân èccoran kerrèng. Mon èccoran kerrèng, dâ' remma carana bersè'èn, usa pettèl. Èngghi napa èngghi? Lah, mon neng è dhunnya ghâmpang, bânnya' kaangghuy maèlang nèka, hadir ka pangajiân, molè, "Qumu maghfuran lakum." La, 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 molè sapora kabbhi dhusana bâ'na èlang bâu amissa. Amin, Allahumma. Cuman kadhâng ghi' ta' dâpa' ka roma lè' èamisi polè. Neng è attas pickup sambi arasanan, "Enjâ', Ma', kaè ghellâ' ro kèna' ta' iyâ?" Nah, nèka para rabu. Kan mangkana nèka orèng arasanan nèka bâuna amis. Lah, bâdâ marèna sakejjhâ' aghi' nèka bulân dâteng nèka bâdâ pamangghângan nèka mapan. Nyamana Ramadan. Nah, Ramadan nèka artèna katonon. Napa, Bu? Dhâddhi Ramadan nèka artèna katonon. Dhâddhi kaulâ ajunan bhâkal maso' ka pamangghângan kaangghuy mèlang bâu amis. Mangkana orèng-orèng sè betul-betul melaksanakan ibadah di bulan Ramadan, "Man shoma Ramadana wa qama layaliha imanan wa ihtisaban, kharaja kayaumi waladathu ummuh." Sapa-sapa orèng sè maso' ka bulân Ramadan, apowasa è bulân Ramadan, dan membangunkan malam-malamnya dengan ibadah, kalabân tadarrus, kalabân salat, kalabân dzikir, kalabân sadaka, karena iman bân karena ngarep bâlessan dâri Ghustè Allah, maka orèng jârèya kalowar dâri bulân Ramadan akantha bhâji' ghi' bhuru lahir. Dâ' remma bhâji', seddhâ' ta' amis. Mon ta' parcajâ panjhennengngan andi' bhâji' jâgâ tèdung siyom colo'on. Seddhâ' ta' seddhâ'? Wah, seddhâ', kèng mon sè ngellonè bhâji' jhâ' siyom, tarètan. Kalènger jhâ' aghâjâ. Èngghi napa èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkèn panèka, nèka tuan rumah sebenarnya bukan hanya mensyukuri ghudhâng nèka, tapè nyokkorèn sèpa' napa ta' sèpa'? Karna makè la andi'â ghudhâng 70 bighi', mon ta' èdhâsarèn iman, maka ghudhângnga nèka kabbhi bhâkal dhâddhi bencana. Bhâkal dhâddhi bâlâ. Mon èlampènè kalabân iman, maka semua nikmat ka'dinto, semua paparèng panèka bhâkal dhâddhi sabâb abâ'na sajân semma' ka Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Mon aca'-aca' dhunnya para rabu, ta' osa rèng Islam, rèng kafir makè ta' abhâjâng padâ èberri' dhunnya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pangkat ta' osa bhâghus, Fir'aun èberri' kakowasaân yang begitu besar, dhâddhi rato Messer. Tapè iman ka'dinto ta' sakabbhiyânna orèng èparèng, hanya orang-orang yang dicintai oleh Allah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ termasuk orèng-orèng sè èkasennengngè Allah. Orèng nè mon èkasennengngè Allah, orèng nèka odi'na saè napa ta' saè? Ta' osa soghi, mon èkasennengngè Allah makè mèskèn, mèskènna bânnya'an jembhârâ. Kèng mon ta' èkasennengngè Allah, pasoghi'in, pabânnya'in dhunnyana, ta' kèra bhâkal nyambi jembhâr bân katennangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Berapa banyak kita lihat bâdâ orèng andi' roma mewah tingkat tello', mobil 17 bighi' neng è garasina, kamar fasilitas lengkap, AC ghenna', kasor arghâ 80 juta. Dinah ta' osa cong-mococong. Jhâ' ghulâ sè acarèta nèka. Mapa sampèyan sè ta' tarèma? Kolam renang halaman belakang, istri cantik, aduhai semlohai. Kèng ta' ollè kabellasânna Allah, ta' bhâkal mangghi jembhâr. Sè terro ngèdhâ'â usa nyarè hiburan tengnga malem ka bârâ' ka tèmor. Kadhâng usa ngontal pil ghân saperghem. Bâdâ tadâ'? Tapè mon la èkabellasè bi' Ghustè Allah, maaf, sekali lagi maaf. Kadhâng romana ko'-rongko', pèssè pas-pasan. Èngghi, binè ta' patè raddhin, kèng la anyabâ. Makè raddhin mon ta' anyabâ. Èghâbây apa? Lakèna ta' patè ghântheng, kèng sehat, thengtheng. Èkaparlo bilâ bhâi ta' èotang. Napa parlona andi' lakè ghântheng, soghâ', soghi, mapan, sarong arghâ 4 juta, 5 juta, lamiri BHS, kèng èssèna kerker. Mèlè kamma sampèyan, Bu? Andi' lakè ghun sarongan wadimor kèng selalu siap tempur. Andi' lakè sarong arghâ 5 juta, kèng essèna ta' nèng kaparlo. Mèlè kamma? Ètemmo jhâ' kerrè. Allahumma shalli ala Muhammad. Wadimor la wadimor, kiyaè, sè penting siap morpor, ya. Ya Allah, odi' nè mon èkabellasè Allah, èkasennengngè Allah, makè nyangsara para rabu bânnya'an jembhârrâ. Èngghi napa èngghi? Ta' osa, ta' kellar mellè kasor. Kèng mon èkabellasè Allah, ghun èbhândhâi cek-pècek terrongsongan, mrongghi sosè' jhâghung, pello ngerraè, nyandher ka kanyèyor è budina romana, ta' osa asèyan, tarètan. Ècapo' angèn ser-kalesseran dhi bârâ' lao', ngalèlè makè jhâ' ella. Anapa sabâb? Pèssè nèka ghun bisa mellè kasor, ta' bisa mellè ngèddhâ. Hei. Ngèdhing. Ngèddhâ nèka paparèng dâri Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Pèssè nèka ghun bisa mellè fasilitas, bukan penentu. Penentu itu Allah. Kalau uang bisa menentukan segala-galanya, adâ' carètana orèng kaya nèka rumah tanggana berantakan karena tidak menemukan kebahagiaan. Èngghi napa èngghi? Wah, engko' mon andi' pèssè, engko' pastè bahagia. Dhu korang soghi Krisdayanti bân Anang Hermansyah. Jhâ' mon pèssè padâ ta' rang-korang. Tapè kan berantakan, anapa ta' bahagia? Ta' bahagia, kawan. Dhâddhi fasilitas è dhunnya nèka ghun pendukung, bukan penentu. Pèssè nèka ghun bisa mellè kasor, ta' bisa mellè ngèd. Mangkana kabânnya'an orèng-orèng sè ta' kellar mellè kasor bi' Allah Ta'ala èparèngè ngèddhâ. Ta' osa ka kasor, rajâ rèng pangajiân, nyandhâr ka pang-pangnga tatarop, ngèddhâ. Bu, langsung abhâlingas, wa', jâgâ kabbhi. Nèka paparèng, èngghi napa èngghi? Pèssè nèka ghun bisa mellè obat, maaf, ta' bisa mellè bârâs. Yaktèna orèng kalabân dhunnyana, kalabân pèssèna bisa mellè bârâs, adâ' carètana rèng soghi stroke. Bârâs èkolak kabbhi. Jhâ' ano bâgiyân sè dhi' ta' andi' nèka sè ghering malolo. Karna ta' kellar mellè bârâs, tapè kanyataanna sehat-sehat bâgiyân sè ta' andi'. Mon sè andi' pèssè sakè' sakonè' osa dokter spesialis, osa dokter internasional, osa ka rumah sakè' Sorbhâjâ. Mon bâgiyân sè dhi' ta' andi' pèssè tadhumpak, ècapo' tetanes, ta' osa ka dokter, cellèttaghi ka calathong, kerrèng. Terro soghiyâ, terro mèskènna. La rèpot, yâ, rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pèssè nèka ghun bisa majâr dokter, ta' bisa majâr malaèkat maot. Èngghi napa èngghi? Pak Harto nèka dhunnyana mon èkakan sapèttong toron ta' èabi' para rabu. Ketika beliau memasuki detik-detik akhir dari hidupnya, beliau panèka sakit, didatangkanlah dokter-dokter, putra-putra terbaik bangsa nèka mulai dari Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, bahkan dari luar negeri yang lain. Panèka para rabu, karena dia punya uang bisa membayar dokter dari manapun. Tapi ketika malaikat maut datang, dhunnyana pèssèna ta' paju. Ta' pagghun èpadârâs bi' malaèkat maot. Nèka napa polè sampèyan? Mèlana para rabu, torè parkowat kaimanan panèka, ma'lè kaulâ ajunan ngaollè kabhunga'an bân kajembhârân. Manabi kaulâ ajunan ka'dinto èkasennengngè Allah, maka hidup kita pastè bahagia. Contona pasèra? Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadâ' manossa sè lebbi ècintaè bi' Ghustè Allah nèka kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Bâdâ manossa sè lebbi èkacintaè alebbiyân bân Kanjeng Nabi Muhammad? Sobung, bilâ bâdâ asmana Allah, bâdâ Muhammad. Dâri sakèng cintana Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè dâ' remma kaodi'na Kanjeng Nabi Muhammad? Saarè lapar, saarè kennyang, kadhâng tello arè ta' mangghi'i sè èdhâ'ârâ. Serrèng Kanjeng Nabi nèka apasa niyat ghu-lagghu karna maso' ka dâpor tadâ' sè èdhâ'ârâ. Nèka manossa palèng èkasennengngè Allah. Nèka manossa sè palèng èkabellâsi Allah. Pernah sabulân dâporra Kanjeng Nabi ta' ngokos. Terro ta' terro andi' lakè aghâ' Kanjeng Nabi? Hei. Ta' pangokos. Ngabâssaghi dhi potongan adâ' sè ngennèng, mangkana sampèyan ta' pantes dhâddhi rajina Kanjeng Nabi. Ma' polè ta' ngokos sabulân, jhâ' mellèya kalambhi model terbaru, ta' èmellèyaghi bi' lakèna la ghughât cerai. Hei! Pas ta' naraka'a sampèyan sebagai rèng binè'. Kanjeng Nabi nèka para rabu, nèka suami tauladan. Kanjeng Nabi nèka suami palèng ideal. Tadâ' sè lebbi bhâghusân bân Kanjeng Nabi. Tapi bagaimana Kanjeng Nabi sebagai seorang suami memperlakukan istri-istrinya? Napa ngalongèn emmas ka rajina? Bhunten. Napa aparèng kemewahan dunia? Bhunten. Mon dhâddhi mantona sampèyan, ta' kèra èkendhâ'i Kanjeng Nabi. Oi. Èkoca' manto cap apa jârèya? Dhâ-bâdâna kaghunna Siti Khadijah èpaghemmet bi' Kanjeng Nabi. Siti Khadijah nèka saudagar kaya-kaya, saudagar kaya raya. Ketika dhâddhi rajina Kanjeng Nabi, ghemmet dhunnyana. Bahkan sampè' bâktona nyosowèn Siti Fatimah, panèka dâlla ta' kalowar aèng soso, kalowar dârâ. Dârina abit ta' ngènom dhâ'ârân, Mbak, para rabu. Terro andi' manto Kanjeng Nabi sampèyan. Sè ngoca' cinta ka Kanjeng Nabi, rè. Mara. Dhâddhi artèna dâ' remma. Mon kaulâ ghi' ta' bângal ngako cinta ka Kanjeng Nabi, nèka ta' bângal kaulâ. Kaulâ hanya berusaha sekarang mencintai beliau, hanya berusaha. Karena banyak kelakuan-kelakuan dan kaulâ panèka tidak mencerminkan seorang yang mencintai Kanjeng Nabi Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi, Kanjeng Nabi nèka palèng èkasennengngè bi' Ghustè Allah. Tadâ' manossa sè lebbi èkasennengngè bi' Ghustè Allah kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè kaodi'na nyangsara. Tapè mon bâdâ orèng atanya, "Pasèra manossa sè palèng jembhâr sè alam dhunnya?" Tadâ' polè, Kanjeng Nabi Muhammad. Pasèra manossa sè palèng bahagia? Tadâ' polè, Kanjeng Nabi Muhammad. Anapa? Kanjeng Nabi imanna mapan. Nèka napa ènggi? Dhâddhi, dalam kondisi bagaimanapun Kanjeng Nabi tetap bahagia. Ngoca' polè rèng ghilâ, "Mellang jhâ' Nabi kèyaè, kok." Ta' ngoca' dâ' nèka sampèyan. Coba beri conto sè laèn, kèyaè. Orèng nyangsara tapè odi'na bahagia. Terro onèng sampèyan. Sampèyan ta' sadar, kèngan. Jhâ' bahwa sampèyan nèka adalah orèng-orèng nyangsara kèng bahagia. Ènggi napa ènggi? Torè jujur, kaulâ tanya, Bu. Bu. Oi. Sampèyan mon ngandung nyangsara napa bhunten? Bahagia napa bhunten? Arèya, rè, rèng nyangsara kèng bahagia. Orèng ngandung nèka nyangsara, mangkana kaulâ ta' toman endâ' mon soro ngandung, kaulâ ngo'-mangandunga. Awalè ngandung rajâ, jhâ' rèng ghân ngandung bhâi ghân andhek bhâi la nyangsara, biyasana ngakan soto nyaman ghân ngèdhing bâuna la modâr. Ènggi napa ènggi? Ngakan bakso nyaman ghân ngèdhing bâuna modâr, ngakan pentol nyaman ghân ngèdhing bâuna modâr. Prè ngèdhing bâuna pentol sè lakè' sè ta' modâr. Ya Allah, jhân rajâ tabu', jhân nyangsara. Waduh, ding la omor 9 bulân, ya Allah, aghentang ta' pegghâ mèrèng ta' nyaman. Obah napa ngaghâ' tèmbhângan? Ding aserro ka sè lakè', sè lakè' pas bellè. Jhâ' malolo ro-serrowan. Makèng la rembi'â mayu mangkat ka, "Adhu, Ka', kaulâ cora' ta' kowat, Ka', cora' rembi'â mangkèn kaulâ." "Iyâ, iyâ, mangkat, mangkat, mangkat." Mangkat èterraghi ka bidan. Maso' dâpa' ka bidan, maso' ka dâlem, sè lakè' neng è lowar, posang sè lakè', pello ngerraè. Alèntèng ka bârâ' ka tèmor, tanya'aghi bi' kancana, "Apa, Kè', ta' bahagia, kawan?" "Arapa?" "Binè rembi'â." "Sessa?" "Iyâ, sessa." Kèng èabâsaghi roko'na pagghun cekka' neng è bibir. Nèka bân rèng lakè'. Tabi-tabi sè bidan kalowar berka', berka' sè lakè', "Dâ' remma, Bu, dâ' remma, Dok, dâ' remma, Dok, mokka' sanapa, Dok?" "Adhu, Pa', nèka bânnya' parnyo'onan, binèna sampèyan ghi' mokka' duwâ', Pa', mokka' duwâ'." "Sanapa ongghu bâng-labângnga ghânèka, Dok?" Masè ngaènga'an ghulâ sè nyabâ' sabbhân dâ' bâng-labângnga sakalè. Oh, mon rèng lakè'. Jhâ' nya'-bânnya' cacana, Pa', sampèyan karo binèna sampèyan mangkèn parappa'na berjuang mantarana hidup dan mati, sampèyan paghuna ghâjâ' malolo. Enten kèng marè ta' stres, Dok. Nyatana bânnè kèng ta' kèr-pèkkèran. Èngghi la bânnya' parnyo'onan, Pa', torè, Pa', jân. Maso' polè dokter. Ta' abit, èto maberka' polè dokter è dâlem, pello ngerraè. "Dâ' remma, Dok, kalowar ana' ghulâ, Dok. Rembi' binè ghulâ, Dok." "Adhu, Pa', Pa', mangkèn, Pa', jhâ' teggang, Pa', torè tennang-tennang ghâllu." "Adâ' remma, Dok?" "Nèka ternyata binèna sampèyan nèka terpa' ka orèng binè' sè pinggul sempit, èko." "Terros dâ' remma?" "Nèka bâdâ usaha, bâdâ penanganan khusus." "Penanganan khusus dâ' remma, Dok?" "Èngghi nèka usaha bâdâ perlebaran jalan, Pa'." Pelebaran, ampon, Dok, tana pelebar, Dok. Sè pentèng ana' ghulâ salamet, binè ghulâ sepakat, Pa', sepakat. Tèkèn. Paghi' ngoca'. Dhâggi' mon la kadhung lèbâr ètorot dâ' nèka, Dok. Apa bhunten, Pa', nèka èjhâi' polè? Oh, siap, siap, siap. Mangkat dokter. Ghu ta' ghi' èolok polè. "Dok, Dok, Dok." "Napa polè, Pa'?" "Ta' langkong ghi', Dok. Jhâ' jhâi' kabbhi, Dok." Yâ, gitu. Ghi' malolo enga' ka nasib abâ'na. Ampon la ketika perjuangan ka'dinto luar biasa, mara rabu ketika ana' lahir, walaupun abâ'na ghi' ta' nèngghuli, bibir pucat pasi, panèka ketika ngatèla ana' kalowar, la ta' ngabâs ghântheng bân raddhinna, èabâsaghi samporna sehat, asokkor, bahagia ta' bahagia? Jhâ' ca'-ngoca'an orèng nyangsara nèka ta' bahagia, karena kebahagiaan bisa ada di rumah mewah, tapi juga ada di rumah sederhana. Dhâddhi ta' kodhu kaya bahagia nèka. Èngghi napa èngghi? Bahagia nèka orèng sè andi' kaimanan sè mapan è dhâlem atèna. Kunci ajhâlannaghi kaodi'ân panèka adalah mangkana Isra' ka'dinto mènangka ghâmbhârân kaodi'ân dhunnya, Mi'raj ka'dinto ghâmbhârân kaodi'ân akhèrat. Kanjeng Nabi ka'dinto èpa-Isra', èpa-Mi'raj, ma'lè dhâddhi ghâmbhârân ka kaulâ ajunan bagaimana carana ajhâlannaghi kaodi'ân panèka. Yuk, kita belajar dari peristiwa Isra Mi'raj. Ternyata para rabu, Kanjeng Nabi è bâktona rèn-sarènan neng è Hijir Ismail, èsandhingè sareng Sayyidina Hamzah, sareng Sayyidina Ja'far, datanglah malaikat Jibril bersama malaikat Mikail. Dibawalah baginda Rasul ke sumur Zamzam, dibelahlah dadanya, kemudian diambillah hatinya. Èberse'en atèna, karena atè nèka tempatta. Dhâddhi modal kaulâ ajunan mon terro samporna'a ajhâlannaghi kaodi'ân, baik kaodi'ân dhunnya, langkong-langkong kaodi'ân akhèrat, pateppa' atèna, pamapan imanna. Èngghi napa èngghi? Nah, hati sè èpondhut nèka bânnè sè laèn, sè èladhinin nèka bânnè sè laèn. Karena memang nilai kamoljâ'ânna manossa nèka, maaf, ta' èokor dhâri bânnya'an dhunnya sè èkaandi', ta' èokor dhâri, ponapa, ketampanan dan kecantikan wajahnya, tapè okoran kamoljâ'ânna manossa panèka adalah kualitas hati. Pasoghi'in kèng mon atèna jhubâ', burung sè moljâ'â. Hei. Paraddhinin, paglowingè, mon atèna jhubâ', burung sè moljâ'â. Kaulâ andi' kanca binèna raddhin, tarètan. Wuh, mapan, akabin ollè 3 bulân èpèsa. Èro-aro, ma' èpèsa, Kè'. Korang raddhin dâ' remma binèna bân sala kaya, ana'na rèng pa'-teppa', sala ghâ' rowa, nyarèya ghâ' apa polè bân. Ngoca' sè kancana, "Bân ghun tao lowarra, Kè', mon tao atèna bân ta' kèra bhettaghi, yâ ngobu." Ngobu ghâ' dhin bâ'ân jârèya makè ta' patè mapan kèsèngnga, bân. Apa iyâ, èko jân? Tang andi' rè bu-obu karè ghun kèsèngnga ta' mapan, mon dâlemma rowa mapan. Karana engko' ta' patè lebur ngabâssaghi orèng raddhin ka'din bâ'ân jârèya. Arowa ghun bibirra kè' sè mèra, mon kadhung ca'-ngoca' mapelles ka atè, sakitnya tuh di sini. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Nasè' ghuring jhuko' otek, ghâbây apa mowana glowing mon atèna budhek? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, nèka para rabu, nèka bercermin dâ' ka Isra Mi'raj, yang harus kita perhatikan adalah hati kita. Nèka neng è dhunnya, neng è akhèrat juga demikian. "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ghu-lagghu Allah Ta'ala ta' ngolatè kakè andi' bârâmpa mobil, kakè andi' bârâmpa kilo emmassa, bi' Allah Ta'ala ta' èolatè. Sè èolatè hatinya. Dhâddhi ghu-lagghu kaulâ ajunan nèka nyettor atè jhung ghus-bhâghusân. Nyettor atè jhung ghus. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan èparèngana lebur matapa atè. Orèng nèka mon atèna mapan para rabu, jangankan masih hidup, sampè' èbhendhem jasadda pagghun molja. Jangankan masih hidup, sampè' èbhendhem nè orèng nè pagghun molja, mon atèna bhâghus. Contona, Syaikhona Khalil Bangkalan. Contona, Wali Songo. Beliau adalah contoh orang-orang yang selama hidupnya selalu memperbaiki hatinya. Sehingga beliau panèka para rabu, sampè' jasadnya berkalang tanah dari penjuru dunia panèka. Nèka dari pelosok-pelosok negeri ta' bu-ambu entara cabis siang arè siang malem, abis-abis. Èngghi napa èngghi? Nèka orèng mon kadhung mapan atèna. Sabhâligghâ kaulâ ajunan, karena hanya lebih sibuk memperbaiki jasad. Kita hanya sibuk mempermak tubuh, penampilan luar malolo, ta' osa sampè' èbhendhem, ghi' gut-ngonggut la tadâ' rèng ajabis. Karena tara ajar dari Isra Mi'raj, atèna. Dâremma carana? Atèna mon terro bhâghus, bi' Malaèkat Jibril èbersè'èn kadâ'. Bânnè langsung èyessè'èn, bhunten, èbersè'èn kadâ'. Artinya napa? È dâlem ilmu tasawuf ka'dinto èkoca' at-takhalli qabla tahalli. Asè bersè ghâllu buru ahiyas. Ta' la padâna bi' sampèyan, Bu, mon adhândhân kan bâk abit karena bâdâ tahapan-tahapan, fase-fase yang harus dilewati. Bânnè pas langsung beddhâ' sè rang-larang sè ètelpakaghi. Bâdâ pembersih, bâdâ pelembab, pendempul, pelamir. Ya, tako' bâdâ sè tep-kertep karo. Bersè'èn ghâllu, buru hiyas. Mapan. Jhâ' hiyas kano, wah, dâteng dâri Sabah, mowana possa' dicellot, pas langsung, wah, tang beddhâ' rè sè larang, MS Glow. Korang MS Glow-na, tarètan, mon mowana ghi' mo-comot dicellot. Èngghi napa èngghi? Nah, ini kebelajar dari Isra Mi'raj, bersè'èn kadâ', kaulâ ajunan mon terro moljâ'â, bersè'èn sèfat-sèfat sè jhubâ', buru ahiyas kalabân sèfat-sèfat sè Napa panyakèt kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè bisa arosak dâ' kaimanan kaulâ ajunan? Tsalatsun muhlikatun. Nè, tello' panyakèt nèka bisa arosak kaimanan kaulâ bi' sampèyan. Mangkana jhâ' obu. Napa'an? Sè partama, syuhhun mutha', cerrè' sè èlantor. Oi. Neng-enneng mon èkoca' cerrè'. Jhâ' obu andi' panyakèt cerrè' nèka. Cerrè' nèka padâ bân panyakèt kanker. Nèka mon èobu jhân rajâ akan menggerogoti dâ' ka manossa nèka. Samè. Cerrè' nèka para rabu mon èobu akan menggerogoti semua kebaikan-kebaikan kaulâ ajunan sadhâjâ. Kanker nèka bâdâ akat tingkat, stadium tong, stadium dua, stadium tello', stadium empa'. Cerrè' atingkat, yâ, stadium tong, stadium dua, stadium tello', stadium empa'. Bâdâ orèng cerrè' stadium tong, nèka èman ka dhin dhibi', nèka stadium tong. Pokokna mon dhin dhibi' dâ' arepan kalowar. Ghun orèng soro makalowar. Oh, mon dhin dhibi' dâ' carètana kalowar dhin orèng èpaghemmet. Bâdâ. Biyasana nèka mon rèng lakè' biyasana ghun nyambi korèk mon moy-tamoyan. Roko'na orèng èpaghemmet. Nèka cerrè' stadium tong. Mon èobu nèka jhân parah. Bânnè ghun cerrè' stadium tong, dhâddhi cerrè' stadium dua. Bânnè ghun dhin dhibi' sè ta' kalowar. Orèngnga sadhâka èlang-lang. Bâdâ. Bânnya' neng è ma-roma karo kadhâng. Sè lakè' nè kadhâng ju'-toju' ghu-lagghu'. Bâdâ orèng ngemmès. Orèng lakè' kan kadhâng ta' patè kèr-pèkkèran. La'-kala' mergem, maso' èjhuluwâghina, berka' dâlem dâpor, jhâ' bâghi kabbhi. Sèrè sè alang-lang nèka. Oi. La ta' nyambit, la. La ta' nyambit. Jhâ' rè. Mon sampèyan ghulâ matora, sebagai rèng binè', jhâ' sampè' jadi penghalang bagi seorang suami untuk melakukan kebaikan. Sala-la abâ'na dhibi' la ta' bhâghus, jhâ' ghi' alang-lang orèng laèn kaangghuy alako, paham èngghi? Nah, mangkana ghulâ serrèng madâpa' para rabu, dhâddhi rèng lakè' pennoè kabhutowanna rèng bânnè, bâlânjhâna pennoè, kèng mon andi' pèssè, jhâ' patao kabbhi, can ghulâ. Mon la marè kabhutowanna rèng binè', andi' lebbi pèssè, errep. Polana rèng lakè' nèka saporana, rèng lakè' nèka andi' rèng seppo, rèng lakè' andi' tarètan, rèng lakè' andi' kanca, rèng lakè' andi' ghuru. Kadhâng nèka andi' kapentingan, mènta sombhângan, mènta bhântowan. Èngghi napa èngghi? Ompa abâ' abhânto orèng towa, arembhâk ka bun dâpor, abu ondhem dâlem dâpor. Wa' ghenna' solap kèlappa. Oh, bâghi kabbhi ka embu'en, ma' ta' la kapolong kabbhi sambi ka romana embu'en, Pak. La, tako' sampè' terjadi aghâ' panèka, mangkana rèng lakè' kodhu bijak. Errep andi' pèssè, Ka'. Cora' èsarè ya dhâggi'. Dhâddhi rèng binè' sampèyan, kor la kabhutowanna sampèyan la marè, jhâ' ghi' akar-kar, Bu, jhâ' ghi' akar. Ma'lè bisa arassa'aghi nè'mat nèka. Mon la malolo akar-kar malolo, makè lè andi'â dhunnya sabâbâna langngè', mon la malolo akar-kar korang malolo, ta' kèra sokkorèn dâ-bâdâ, mandhâr padâ'â jembhâr. Amin, Allahumma. Dhâddhi, cerrè' stadium 2 nèka dâ' remma, alang-lang orèng ngangghuy asadhâka. Mon èobu, jhân sara dhâddhi cerrè' stadium 3. Bânnè ghun orèng sè èlang-lang asadhâka. Napa? Allah èlang-lang kaangghuy aparèng nè'mat ka makhlukka. Ma' bâdâ, Kèyaè, bâdâ. Mon bâdâ orèng cong-macocong polana ngatèla' tatangghâna sukses, "Ya Allah, ma' ka'rowa sè èpasoghi, ya Allah." La, ka'rowa alang-langa Allah. Alang-langa, soghi mèskèn nèka takerran dâri Ghustè Allah. Èngghi napa èngghi? Soghi mèskèn nèka padâ bân panolangan, Pa', Bu. Orèng nèka mon lakar la panolangan soghi, nèka padâ bân orèng panolangan lempo, makè ngakan nè'-sakonè' pagghun, mon lakar la panolangan koros, makè la ngakana malolo pagghun, mon lakar la panolangan mèskèn, alako bhântèng cengngek sèyang arè sèyang malem, mon lakar la cap mèskèn, èbhândhâi jhân rajâ bhândhâna, jhân rajâ otangnga. Mangkana ghulâ bi' sampèyan jhâ' rè-èrèyan ka dhunnyana, oh. Sè mèskèn jhâ' èrè ka sè, ka'rowa padâ paparèng. Pocong-mococong polana bâdâ orèng sukses. Èngghi napa èngghi? Sokkor, alhamdulillah. Ya engko' èberri' sakèyan, berarti engko' kèng malè ta' nya'-bânnya' tanggung jawab hesaban ghu-lagghu' neng ajunanèpon Allah. Kan sapanèka? Arowa tang-tatangghâ èberri' bânnya', pola lakar rowa mampu, sehingga kalabân dhunnyana bisa nambâi amal, amalla, sapanèka. Dhâddhi rèng mèskèn masabbhâr, iyâ dhâddhi orèng soghi sè èberri' kalebbiyan jhâ' mer-pamer. Hei. Jâgâ parasaanna rèng ta' andi'. Jhâ' ghun kellar mellè ghellâng 5 gram jârèya sè èfoto, èghâbây story. Alhamdulillah. Rejhekkè ana' soleh. Sè ngoca' rejhekkè ana' soleh jârèya lho. Dhâddhi mon sè ta' kellar mellè ghellâng, èrèken ta' soleh. Èngghi napa èngghi? Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Saongghuna orèng bânnya', qalu, sè yakin, iyâ orèng, ya ladina, Rabbunallah, tang Pangèran rèya Allah, sè maodi' sèngko' Allah, sè mamatè sèngko' Allah, sè aparèng rejhekkè dâ' sèngko' rèya Allah. Tsumma istaqamu, kemudian jhekjhek kayakinan panèka manjheng è dâlem atèna. Tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu. Allah akan mengirimkan bala tentaranya, para malaikat-malaikat Allah bhâkal èpatoron kaangghuy ngawal orèng-orèng sè andi' kayakinan kadhi panèka. Alla takhafu, ella ta' osa ko'-tako', wa la tahzanu, ta' osa kobâtèr, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bân bhâkal èberri' kebahagiaan, kabar gembira kalabân sowarghâna Allah. Neng è sowarghâ dhunnya, jhughânan sowarghâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir èparèngana kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, èparèngana hiasan akhlakul karimah, èparèngana rezeki na' poto saleh salehah, èparèngana rezeki sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan è dâlem ibadah. Ya Allah, kalabân barokana bulân Rejjeb, kalabân barokana bulân Sya'ban, sadhâjâ, ya Allah, pateka hajat ka Mekkah bân Madinah. Ibadah haji bân umrah, tora cabis dâ' ka astana Rasulullah. Sadhâjâ sè aghâdhuwân kasossa'an, ya Allah, ghântè'è kalabân kabhunga'an. Sè sossa marghâna panyakèt, pabârâssaghi panyakèddhâ. Panyakèt dhahir, langkong-langkong panyakèt batin. Sè sossa marghâna tèngkana kalowarga, tèngkana ana', sadhâjâ, ya Allah, parèngè jhâlân kalowar yang terbaik. Sè sossa marghâna otang ta' ghellem marè, ta' ghellem lonas, paghâmpangaghi alonasè otang-otangnga, ya Allah. Mon ta' ghellem lonas, moghâ-moghâ sè andi' paotang èpaloppa'a. Kèng ta' kèra loppa, bâdâ tolèsanna. Dhâddhi mon andi' dhuli bâjâri. Karna sala sèttong cara cepat untuk bisa dhuli majâr otang nèka mon andi' kamampuan dhuli bâjâra. Karna bi' Allah Ta'ala mon dhuli bâjârraghi bhâkal èparèng polè. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ sadhâjâ padâ èparèngana ghâmpang rejhekkèna. Sadhâjâ ta' ècabuta nyabâna kacuali dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Ala hadhihi niyya wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi atas sadhâjâ kakorangan, kakhilafan. Abdhina nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon, manabi bâdâ tor-pamator sè lerres ka'dinto fadlèpon Allah. Moghâ dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, dhâddhi èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Aqulu qauli hadza. Oi, tos ghâllu, oi. Bhâreng. Jhâ' dina'aghi ghulâ. Toju' ghâllu. Totop kalabân du'a nèka. Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Ya muyassira kulli asir wa ya jabira kulli kasir wa ya sahiba kulli farid wa ya mughniya kulli faqir wa ya muqawwiya kulli dhaif wa ya ma'mana kulli makhif, yassir alaina kullal asir, yassir alaina kullal asir, yassir alaina kullal asir, khususan panèka hajat tuan rumah. Moghâ-moghâ sadhâjâ urusanna èpaghâmpanga. Bân hajat-hajat bhâghussa dâlem mabâdâ mabangon ghudhâng ka'dinto moghâ dhâddhi asbab toronna rahmat, asbab toronna rejekkè, asbab toronna barokah, sehingga abhâkta manfaat dâ' ka masyarakat sekitar ka'dinto. dhâddhiyâ usaha sè barokah, dhâddhiyâ usaha sè nyambi kabhungaan kajembhârân dâ' ka abâ'na dhibi', kalowarga bân dâ' sadhâjâ ahli bhâlâ tatangghâ. Birahmatika ya arhamar rahimin. Fataysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir. Hajatuna katsir wa anta alimun biha wa khabir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.